Histoire de sorcières. Sortilège ne veut pas aller à l'école. Hier matin, maman est entrée dans ma chambre en disant « Sortilège, lève-toi vite !» À moitié réveillée, j'ai grogné. « Je veux pas aller à l'école !» Maman a chatouillé mon oreiller avec une plume maléfique. Et zou, l'oreiller m'a jeté au pied du lit. Furieuse, j'ai tiré la langue à ma maman. Quand je serai grande, je te transformerai en grosse tomate pourrie. Maman a éclaté de rire. Si tu ne vas pas à l'école apprendre les formules maléfiques des sorcières, tu ne pourras pas me transformer en tomate pourrie. Grrr. J'ai couru au fond du jardin et j'ai dit à ma copine l'araignée, « Je vais aller me cacher. Comme ça, maman ne pourra plus m'embêter. » Aussi, pendant que maman faisait chauffer mon lait de crapaud, je me suis enfuie au fond des bois. Près d'un buisson, je me suis trouvée nez à nez avec une fée, Berk, avec ses yeux bleus, ses cheveux dorés. Elle avait une drôle de tête. Aussi, j'ai ricané. « Ma mère est plus belle que toi. » La fée m'a souri. « Sortilège, je vais m'occuper de toi et bientôt tu deviendras aussi belle qu'une fée. » Stupéfaite, j'ai bredouillé. « Comment tu connais mon nom ?» Les fées savent toujours tout, a chanté la fée. La méchante fée m'a frotté, savonné, habillée, puis elle m'a poussé devant une glace. Horreur! Mes beaux cheveux verts, pleins de nœuds, étaient tirés en queue de cheval et une horrible robe rose remplaçait ma salopette en toile d'araignée. Alors j'ai crié « Zut de zut de zut! Si mes copines me voient habillée comme ça, elles vont me jeter des œufs de serpent sur la tête. » Petite malpolie, je vais te garder encore un peu pour t'apprendre la politesse, a susurré la fée. Sans plus s'occuper de moi, elle a commencé à lire un énorme livre. Tic-tac, les heures se traînaient. D'un seul coup, j'ai vu la lune qui brillait et j'ai chuchoté. « Lune, écoute-moi, je suis Sortilège, la petite sorcière. » La lune s'est collée contre la fenêtre et j'ai dit entre mes dents. « Lune, je suis prisonnière de la méchante fée. Est-ce que tu connais une formule maléfique pour l'endormir très longtemps ?» La lune a feuilleté son lit con lune, puis elle m'a murmuré. « Pour endormir une fée, il faut pincer son nez en criant « Dodo, do, ronfle, ronfle 3 jours durant. » Le cœur battant, je me suis approchée de la fée. « T'as un bouton rouge sur le... » « Où ça? Où ça ?» s'est exclamée la fée. Hop! J'ai attrapé son nez minuscule et j'ai hurlé. « Dodo, dodo, ronfle et ronfle 3 jours durant. » Plouf! La fée s'est transformée en marmotte et j'ai bondi hors de la cabane. En arrivant dans la clairière, j'ai vu ma mère qui gémissait. « J'ai perdu ma petite sorcière adorée !» J'ai sauté dans ses bras et elle m'a couverte de bisous gluants. Toute contente, je me suis dit, ma mère m'aime si fort qu'elle me laissera faire ce que je veux maintenant. Eh bien, à peine rentrée à la maison, maman m'a dit, « Dès demain matin, tu iras à l'école pour apprendre par cœur les formules magiques des sorcières. » Fin de l'histoire.